اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkat rahmat, taufik, dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، وللمنافق ثلاث علامات: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، ولا تنفعه موعظة. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، وللمرائي ثلاث علامات: يتم ركوعه وسجوده مع الناس، وينقصه إذا صلى وحده، وينشط للمرء الذي يثني عليه، ويذكر الله في الخلاء والملأ. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, "يا علي، وللمنافق ثلاث علامات." Orang-orang munafik itu ada mempunyai tiga tanda. Ini sering kita mendengar ini, hadis ini. Hadisnya hadis masyhur karena sering kita mendengar. Tanda munafik itu ujarnya ada tiga macam. Yang pertama, إذا حدث كذب, apabila dia bepandir, berkata-kata, itu rancaknya berdusta. وإذا وعد أخلف, apabila dia berjanji, dia menyalahi janjinya, ingkar dengan janjinya. وإذا اؤتمن خان, dan apabila diberi amanah, dia khianat. ولا تنفعه موعظة, dan tidak ada manfaat lawan inya, kada bermanfaat lawan orang tersebut oleh satu nasihat pun. Nah, itu tanda daripada orang-orang munafik. إذا حدث كذب, apabila bepandir hingga berdusta. Maka sakali aja gin berdusta, orang jarang nang percaya dah. Nah, kalau di dalam ilmu hadis, malah orang ini disebut dengan dita'an ujarnya. Kada kawa dipercaya dan hadisnya pun dianggap dhaif. Sekalipun nang disampaikannya itu adalah hadis-hadis sahih. Cuma karena inya pernah berdusta, walau sekali, itu kada dipakai. Turun derajatnya dari sahih menjadi dhaif. Nah, itu orang hadis tuh. Oleh sebab itu Imam Al-Bukhari rahimahullah, beliau itu napa, sangat teliti dengan mengumpulkan hadis. Nah, jadi sampai-sampai beliau itu pernah dikatakan orang, kata beliau, kata orang tuh di sana ada syekh, ada orang nang dia meriwayatkan hadis. Nang mana hadis itu belum pernah didengar oleh Imam Bukhari. Lalu didatangi oleh beliau, nang perawi hadisnya tadi. Nah, perawi hadis didatangi oleh beliau. Sakalinya orang itu maumpani binatang peliharaannya. Nah, maumpani binatang peliharaannya. Cuma ketika inya handak maumpani itu, dia kadada makanan di tangannya. Ibarat kita tuh mamukul hayam, kur, kur, aja. Padahal kadada makanan di tangan kita tuh hanggan memberinya. Nah, melihat nang kaya itu Imam Bukhari bulik, kada jadi manuntut hadis di situ. Nah, ditakuni orang, "Kanapa sampian bulik?" Ujarnya, ujar Imam Bukhari, "Aku kada handak meambil hadis kepada orang nang berdusta, sekalipun kepada binatang. Nah, kan mendustai itu, kita kan rancak kaya nang itu. Hayam kah, napa kah, kur kur ya, datang hayam tuh, bebuliknya biasa kada ada diberi. Itu Imam Bukhari itu. Segitunya sidin telitinya hadis, sampai-sampai sidin itu menghafal daripada lebih dari 100.000 hadis. Hafal nang itu. Dengan sanad-sanadnya, dengan rawi-rawinya. Apa, 100.000 hadis itu nang hadis sahih itu. Hadis nang pilihan. Nah, cumanya nang ada di dalam kitab Sahih Al-Bukhari itu hanya ditulis sekitar 7.000 atau 9.000, sekitar segitu aja. Itu pun nang berulang-ulang. Kalau nang kada berulang mungkin sekitar 4.000 hadis. Itu hadis Sahih Bukhari itu berulang-ulang hadisnya. Cuma nang kada berulang mungkin kalau dihitung-hitung mungkin sekitar 4.000-an aja hadisnya. Nang kada berulang tuh. Berarti murninya di dalam kitab Sahih Bukhari itu kan sekitar 4.000 hadis. Lalu mana nang 100.000 hadis itu mana? Kan berarti banyak benar lagi hadis-hadis sahih itu nang kada sampai lawan kita. Kan kada sampai lagi. Karena apa? Karena yang ditulis hanya 4.000 hadis di dalam Sahih Al-Bukhari. Berapa banyak lagi nang ada di otaknya Imam Bukhari itu nang kada ditulis sidin. Kan itu loh. Saking apa, saking berakhir zaman, saking habis, saking ilmu itu semakin berkurang. Karena kayak itu ulama-ulama bahari itu ujar, kenapa kada disampaikan hadis-hadis nang lain? Ujar sidin, urang kada nak belajar aku. Urang kada nak manuntut. Nah, kayak siapa ngarannya di Tarim itu ada namanya Habib Abdurrahman bin Abdullah. Nah, Habib Abdurrahman Abdullah Balfaqih. Abdullah bin Ahmad Balfaqih. Nah, itu sidin itu ketika handak meninggal, ujar sidin masih 17 pak ilmu nang kadada urang pernah belajar lawan aku. Masih ada 12 pak ilmu nang ada di otakku nang belum aku ajarkan karena kadada urang nang belajar lawan aku. Nang 12 pak ilmu, napa 17 pak ilmu tuh? Kan masih banyak tuh pak ilmu napa nang kada dipelajari. Kan semakin apa, semakin ke ujung, semakin ke ujung, semakin berkurang. Nah, itu ulama-ulama bahari itu. Nah, kada hakon lah Imam Bukhari itu napa mengambil hadis kepada orang-orang nang berdusta. Nah, oleh sebab itu ujarnya, nah, kita tuh sepantasnya janganlah melajari anak itu berdusta. Nah, jangan melajari anak itu berdusta. Nah, karena sudah lagi halus dilajari deh berdusta. Nah, pas ganal dustainya saurang jua. Kan dustainya. Napang lagi halus, oh bulik dulu kita nukarakan anu. Bulik inya. Inya belalah misalkan anak ni belalah. Bulik dulu, nyaman kita nukarakan mainan misalkan. Bulik ai inya ke rumah. 2-3 hari kadada mainannya tukarakan. Nah, itu kan malajarinya berdusta. Akhirnya terbiasa nang kaya itu anaknya jua. Sampai-sampai nang kawitan pun didustai ulihnya. Akhirnya kawitan jua nang malajari. Kan, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ada nang kaya itu. Nah, menyuruh anak, seorang perempuan menyuruh anaknya bulik. Nanti jar nang emaknya, aku beri makanan. Lalu ditakuni Nabi, adakah bujur makanan di tangan ikam? Ujar napa? Ujar nang bibinian tadi, ada ai. Nah, seandainya ujar Nabi kadada makanan di tangan ikam, ikam menyuruh inya bulik dan menjanjikan makanan, maka ikam termasuk orang nang berdusta. Kan? Nah, itu harusnya. Berdusta di napa? Di dalam ucapannya. Yang sebagian orang mengatakan, riwayat daripada Ummi Kulsum, ujar Ummi Kulsum, kada pernah aku mendengar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya nang membolehkan aja, memberi keringanan kepada orang nang mendusta itu hanya ada tiga macam. Nah, tiga macam nang mana dibolehkan orang itu berdusta. Nah, kata beliau, Yang pertama ketika perang. Nah, ketika perang, kalau dia maulah siasat perang, itu boleh inya berdusta. Nah, dibolehkan. Nang kedua, ketika mendamaikan dua orang nang bakalahi. Ada orang bakalahi nih. Kayapa supaya damai? Lalu nang saikung ini berdusta lo ke nang saikungnya. Ujarnya, kawan ikam samalam itu, nang itu, nang ikam, nang musuh ikam tuh, inya handak banar minta maaf lawan ikam. Inya handak banar berdamai lawan ikam. Tapi inya supan. Nah, kena kaitu pulang ka nang saikungnya. Akhirnya pas orang tadi batamu, langsung bemaafan. Gara-gara nang saikung tadi, padahal kadada, kada pandirnya asalnya. Nah, berarti nang saikung nang ka situ kamari tadi berdusta orangnya. Nah, itu dibolehkan berdusta nang kaya itu. Kebalikannya, amunnya berdusta pacang maadu, maginnya ai, ngintu kada baik. Nah, ka situ padahkannya, tuh siang tuh manguya ikam. Padahal ka situ, ka situ manguya, padahal kadada orangnya. Akhirnya bakalahi. Nah, itu kebalikannya itu. Itu ngarannya maadu domba. Kan, maadu domba. Nang katiga, nang dibulihakan, yaitu adalah pamandiran seorang suami kepada istrinya atau seorang istri kepada suaminya. Itu dalam kitab itu kaya itu. Hadisul jauzah ila zaujihi wa hadisul zauj, apa, jauz ila zaujatihi. Hadis, apa, pamandiran seorang istri kepada suaminya atau pandiran laki kepada suaminya, kepada istrinya. Napa? Misalkan nang bini nih manggengan, nih manggengan, kebanyakan uyah, masin tuh, kada nyaman, dirasai nang laki. Kayapa haja nang bini? Uh, nyaman banar. Nyaman, dia masin banar ngintu. Ha, berdusta tuh. Nyaman, uh, nyaman ngini aja nang laki pada nang di warung. Ha, di warung kadada nang kini masin. Sini aja nang masin. Anak itu berdusta tuh. Dibulihakan nang itu berdusta. Atau pulang napa ngarannya, nang laki pulang nuarakan baju. Ha, nuarakan baju nang bini. Nah, kaya apa, uma bungasnya abahnya, pian nuarakan baju. Padahal kada handak dalam hati ini. Ha, kada handak ada baju nang kaya itu murah bini, bini nang kaya itu tuh jahan. Aku tahu ai jua harganya aja. Tapi handak membahagiakan laki. Oh, bagus banar abahnya nang kaya ini. Berdusta tuh. Boleh kan nang kaya itu? Dibulihakan berdusta. Nah, itu haja nang kita pernah mendengar tuh nah, nang dibulihakan berdusta. Artinya nang bini dibulihakan berdusta kepada nang laki, nang laki dibulihakan berdusta kepada nang bini kalau untuk keharmonisan. Nah, tapi kada suah pang mendengar nang laki bebini dua bepadah nang apa, nang bini berdusta, ngitu kada suah mendengar kita. Nah, mun dibulihakan nang itu, labaran. Labaran nang itu. Kada suah mendengar kita. Sapalih orang ada yang madiakan kisahnya nang kaya itu aja. Boleh aja bila bebini dua atau bini tiga berdusta nang bini. Kada mau ada minta. Nah, berarti pahamannya pulang kan bini boleh jua berdusta. Berarti bila bini berselingkuh boleh jua berdusta. Nah, ngitu kada usah dipakai dulu ngitu. Kada usah ngitu. Kita kada suah mendengar. Cuma nang suah mendengar gini aja. Nah, artinya nang bini masalah di dalam rumah tangga supaya keharmonisan. Nah, itu saling memuji lah. Nah, kada hakun apa jujur dalam anunya, napa nang tadi nang kesalahan istri tadi ditutup-tutupinya. Nah, padahal aja nya anu besesarik nang itu tuh. Uma ngini aja masinnya, han pang besarik gitu. Nah, jadi dibulihakan berdusta. Nah. Wa idza wa'ada akhlafa. Kemudian apabila berjanji akhlafa. Nah, dia menyalahi janjinya, ini kurang lebih berdusta aja jua. Nah, berjanji, bersumpah, ini akan, istilah orang ini berkomitmen, ujar orang ini. Berjanji handak ini, kaya ini, kaya ini. Tapi napa? Kadada digawinya janjinya itu. Nah. Sumpah, lah, sumpah nih kaya orang pejabat nih. Sumpah jabatan itu termasuk janji. Ya, janji artinya janji kepada orang nang maangkat lawan inya. Nah, apabila dia menyalahi janjinya itu termasuk orang itu napa? Orang itu khianat. Nah, ini bubuhan nang bersumpah handak jadi ngini misalkan, apalagi kita kan jadi pejabat ngini, jadi DPR kah atau jadi bupati kah, macam-macam janji, mahambur lawan janji, ya lo. Tapi akhirnya apa? Manang ditepati janjinya itu. Nah, itu bahaya. Jangan sampai termasuk di dalam hadis ini. Karena kalau sudah termasuk dalam hadis ini, maka dicaplah orang itu sebagai munafik. Kemudian wa idza tumina khana, apabila diberi amanah. Nah, diberi amanah ini macam-macam ya. Khianat dianya terhadap amanah yang diberikan oleh orang lain. Entah itu diberikan oleh Allah atau diberikan oleh manusia-manusia yang lain. Kalau diberi manusia kan diberi suatu amanah, ini tolong jagaakan ini. Akhirnya apa? Dia teledor terhadap apa yang diamanahkan oleh orang lain, sehingga dia khianat dengan amanah tersebut. Berarti apa? Munafik orang itu. Atau dia diberi amanah oleh Allah, kan kita anak lawan bini itu adalah amanah. Harta itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, khianat terhadap anak lawan bini, khianat terhadap harta yang diberikan oleh Allah, termasuklah kita orang nang munafik. Nah, Allah Ta'ala diberi bini, diberi anak itu adalah rezeki, pelihara ujar Tuhan, lajari inya, ya kan? Macam-macam, didik inya, itu amanah daripada Tuhan. Akhirnya kita kada mendidik, kada melajari, menyia-nyiakan lawan anak lawan bini, maka itu hukumnya orang tu khianat. Nah, terlantar nang bini, terlantar nang anak, kada pernah dilajari ilmu agama, itu orang tu khianat terhadap amanah nang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kada sadar nang itu. Sangkanti nang pejabat aja kan nang khianat, kita pun bisa khianat terhadap apa nang diamanahkan oleh Allah. Nah, lebih-lebih lagi nang kaya nang bubuhan pejabat tadi kan, itu nang diamanahi jabatan oleh orang lain, nang diamanahi jabatan oleh rakyat, dia khianat. Nah, begini nang itu. Nah, itu nang lebih-lebih lagi. Nah, nang ini nang kita nang sabarataan bisa, nang apa, nang anak lawan bini tadi atau rezeki, harta. Harta adalah amanah dari Tuhan. Kemudian kita menggunakan kepada sesuatu nang haram, maka itu termasuk khianat kita lawan Tuhan. Kenapa? Tuhan menyediakan harta digunakan untuk napa? Untuk sedekah, untuk nang hal-hal kebaikan. Tapi kita menggunakan kepada hal-hal nang tidak diridai oleh Allah, berarti kita tuh khianat terhadap harta nang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk munafik juga. Tubna ilallah, kita bertobat kepada Allah daripada sifat-sifat munafik. Wala tanfa'uhu mau'izatun, dan kada bermanfaat akan dia oleh nasihat. Nah, kalau orang munafik itu sudah dinasihati, dinasihati itu tidak akan manfaat terhadap orang itu. Hanya nasihat apapun, kalau orang itu sudah dicap oleh Allah sebagai orang nang munafik, maka nasihat itu tidak akan bermanfaat lawan orang tersebut. Nah, karena orang-orang nang kaya itu sudah khatamallahu ala qulubihim, ditutup oleh Allah atas hati-hati mereka. Nah, maka kalau orang munafik itu balasannya innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang-orang munafik itu adalah di neraka paling bawah. Fid darkil asfal. Paling bawah daripada tingkatan neraka, diandak daripada di situ. Karena dia menyembunyikan iman. Apa ngarannya? Di zahirnya dia beriman kepada Allah, tapi di batinnya dia adalah kufur kepada Allah. Di zahirnya dia baik, tapi di batinnya adalah dia busuk. Oleh sebab itu, ujar Nabi Imam Asy'arani, Abdul Wahab Asy'arani, kata beliau, ketika kita tuh disangka orang baik secara zahir, secara zahir orang nyangka kita ini baik, padahal di dalam batin kita adalah menyembunyikan kebusukan-kebusukan, menyembunyikan dosa. Maka kata beliau, perbanyaklah istighfar ketika itu. Mudah-mudahan Allah merubahkan apa yang ada di batin kita menjadi sesuai dengan apa yang dipandang oleh manusia. Nah, kita kan hampir semua orang nang kaya itu. Orang menyangka kita ini baik, padahal kita ini apa? Orang yang berbuat dosa misalkan. Nah, gitu. Kada sesuai dengan sangkaan orang. Oleh sebab itu kata beliau, perbanyaklah istighfar. Dengan harapan mudah-mudahan Allah merubah apa yang ada di batin kita mensesuai dengan apa yang ada di zahir kita yang dilihat oleh orang lain. Nah, itu jadi Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, kata beliau, seandainya Allah Ta'ala nih menzahirkan dosaku dan meletakkannya di wajahku, Niscaya orang-orang nang ada di dunia ini akan menjauh daripada aku. Saking busuknya noda-noda dosa nang dinampakkan oleh Allah. Cuma Allah maha menutupi, ditutupi oleh Allah dosa-dosa kita, ditutupi oleh Allah Ta'ala aib-aib kita. Dan itu sudah anugerah daripada Allah, rahmat daripada Allah kepada makhluknya. Dan ketika Allah menutupi segala kesalahan kita tuh kada dinampakakan, kada diketahui oleh orang, sehingga orang itu menyangka kita tuh orang-orang nang baik. Padahal di dalam batin kita orang-orang nang kada baik misalkan. Nah, oleh sebab itu perbanyaklah istighfar. Kemudian qala Ali, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, walil mura'i thalathu alamatin, yutimmu ruku'ahu wa sujudahu ma'an nasi wa yunqisuhu idza shalla wahdah. Wa yanshutu lil mar'i alladhi yusni alaihi wa yadhkurullaha fil khala'i wal mala." Wahai Ali, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang ria itu ada tiga tanda. Padahal tadi nang munafik tadi ria jua padahal. Termasuk daripada munafik adalah bersifat dengan sifat ria. Nah, tandanya adalah yutimmu ruku'ahu wa sujudahu ma'an nas wa yunqisuhu idza shalla wahdah. Dia akan memanjangkan, malawasakan ruku dan sujudnya kalau sembahyang lawan orang, tapi dia bakurang ketika sembahyang susurangan. Nah, itu tuh termasuk. Atau bisanya misalkan ini beumuran sembahyang Jumat nih, sembahyang Jumat beumuran di muka terus, di belakang imam. Imbahnya ketika suatu Jumat talambat, talambat. Itu ada kisahnya tuh. Sidin sembahyang, ketika sembahyang berjamaah lima waktu hingga di muka. Di muka. Imbah ada di suatu waktu sembahyang talambat karena ada urusan di rumah. Akhirnya sembahyang belakang saf. Jauh di belakang saf sembahyang. Imbah sembahyang napa? Bageritik di dalam hati. Asa supan sembahyang di belakang. Belain hati lawan sembahyang di muka dan sembahyang nang di belakang. Supan, napa nih aku taka belakang sembahyang? Berapa puluh tahun di sidin sembahyang di muka tadi, diqadha sidin, ujar sidin, berarti aku sembahyang di muka samalam kada ikhlas. Karena handak dipandang orang, karena handak dilihat orang. Akhirnya napa? Sidin mengqadha sembahyang selama sidin sembahyang di muka tadi. Itu terjadi itu. Han dianggap sidin apa? Ujar sidin sambahyang di muka tadi kada ikhlas. Ada orang di Tarim itu, ada orang minta izin bepadah nih, dia minta nasihat lawan Imam Abdullah Al-Haddad. Wahai Imam Abdullah Al-Haddad, aku ni handak membangun masjid, maulah masjid. Kaya apa am pendapat pian? Ujar sidin, amun pacang kada ikhlas, paraya. Ujarnya, insya Allah aku ikhlas haja. Aku ikhlas haja. Ayu haja sidin, aku kada malarang ikam handak maulah masjid, handak membangun masjid. Cumanya, pikirakan dulu haja sidin. Seandainya ikam sudah membangun, nah, ikam balapah-lapah membangun nih masjid tu, lapah sudah. Tuntung nih masjid, lapah membangun. Kemudian ikam menggunakan harta ikam banyak banar mamodali gasan masjid itu, gasan maulah itu. Imbahnya, ketika sudah tuntung, sudah jadi, orang banyak sambahyangan situ. Cuma masjid itu kada disambat orang ampun ikam. Orang menyambat, ini ampun si pulan, ampun orang lain, lain ampun ikam, padahal ikam nang maulah dari awal macam-macam. Hakun lah ikam bapikir, ujarnya, nafsuku mengatakan kada usah gin nang kaya itu. Ha? Nafsuku mengatakan kada ridha kalau masjid itu kada disambat ampunku. Nah, ujar sidin, mun kaya itu berarti ikam kada ikhlas, kada usah. Kan? Kita lapah-lapah misalnya menggawi, maulah ngini, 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 ngini. Akhirnya pas sudah jadi, ampun orang disambat orang, itu ampun si anu aja, lain ampun saurang nang maulah. Kaya apa nafsu kita? Berontak nafsunya. Berarti apa? Itu dibangun atas landasan riya kepada manusia. Kada usah aja sidin. Ah, kada jadi bangun. Ada nang bahaji jua, nang bahaji. Handak bahaji. Minta apa? Minta nasihat. Ulun ini handak bahaji tahun ini, handak baumroh. Jadi ujar nang guru tadi, ujar sidin, kayapa am seandainya nah ikam dapat pahala haji ini, pahala haji dan umrah dapat pahala nang sempurna tanpa ada cacat. Cuma ikam tetap berada di kampung beserta anak lawan bini, kada kamana-mana, cuma dapat pahala haji. Yaitu dengan apa? Duit nang ikam pakai itu ikam sedekahkan kepada orang-orang nang fakir miskin nang ada di tampat ikam, kemudian kepada orang-orang anak yatim, kepada orang-orang janda nang kada kawa bacari. Napakakan ka situ, maka ikam akan mendapatkan pahala haji dan umrah dengan sempurna tanpa lapah menggawinya. Tapi dapat pahala. Hakun lah ikam nang kaitu haja? Kayapa am? Ujarnya, bah, kada kawa aku nang kaitu. Aku tetap harus berangkat ke Makkah. Nah, ujar sidin, itulah nafsu. Itulah nafsu. Artinya nafsu itu mensesuai dengan apa nang didapat daripada hartamu. Karena hartamu didapat daripada sesuatu nang kotor, sesuatu nang kada baik, akhirnya harta itu akan menuruti napa nang kehendak nafsumu. Ada hakun orang tadi, mana ada nah hakun nang kaya itu. Nang di higa mahiga kalaparan, inya dua tiga kali umrah tulak, misalkan. Di akhir zaman itu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila akhir zaman, maksudnya hadisnya itu, "Idza kana akhir zaman, kharajan nasu ilal hajj arba'atu asnaf." Apabila sudah akhir zaman itu, orang-orang nang pergi haji, orang-orang nang pergi umrah itu terbagi empat bagian. Kalau orang-orang nang pemimpin, orang-orang pejabat itu pergi haji atau umrahnya hanya untuk jalan-jalan, hanya untuk tamasya, hanya untuk rekreasi, hanya untuk melihat Makkah. Nah, bahkan wahini itu orang-orang nang artis lah, orang-orang nang artis, orang napa-napa tuh, ketika berangkat haji dan umrah, mereka hanya jalan-jalan. Bahkan mereka tuh ada nang di napa, nang diziarahinya kota nang terlarang, nang mana zaman Nabi kota itu kada boleh didatangi. Malah kasituan tulakan. Nang parah lagi, ada orang nang umrah datang ke Makkah, nang diziarahi kubur Abu Jahal. Gasan apa? Ulun melihat di Facebook, kawan haja pang jua. Nah, maupload video nih, nah, maupload video. Nih, ini ja, kami ja handak anu nih di kuburnya Abu Jahal. Gasan apa ke situ? Walaupun gasan iktibar, itu tetap kita kada disuruh di situ. Jangan. Cakanya di sini ha nah, di sini. Ujarnya, bah, napa gerang jar handak melihat iktibar dia. Itu orang nang kada Islam, orang nang memerangi Islam. Nah, bila handak nang kaya itu jua, di sini cari kuburan Cina nang besar itu. Ziarah ke situ, hakun lah? Ada hakunnya tadi. Kanapa mati ka situ handak manjiri Abu Jahal? Kan Abu Jahal dijirihi, malalain haja jua. Itu orang nang umrah ada tuh. Jadi bila handak ka situ, jangan handak baziarah ka situ. Kami haja dahulu, kalau di Tarim itu, nah, di Tarim itu ada ngarannya burhut yang sesuai di dalam kitab tafsir. Burhut itu adalah tempat roh-rohnya orang-orang kafir, orang yang masuk neraka. Panggil haja, ujar dalam tafsir itu, di sumur burhut itu, maka dia akan menyahut kalau orang itu ada di neraka. Nah, burhut itu adanya di Yaman. Nah, di Yaman sudah lubang besar itu, lubang ganal. Kami tuh itu parak lawan makamnya Nabiullah Hud. Kada jauh kada, paraknya lawan makam Nabiullah Hud. Ada santri bepadah lawan Habib Umar bin Hafiz, handak berziarah, apa ngarannya, malihat, handak tahu nah ini kisahnya, malihat kubur apa burhut tadi. Ujar sidin, gasan apa ikam berziarah ke situ, ikam biar malihat ke situ, kadada manfaatnya. Kan ditangati orang, nah gitu. Sama ya nang kita tadi jua. Kan ini beungah pulang. Nah, jar kami berziarah ke kubur nang, kubur nang apa, Abu Jahil, Abu Jahil nang itu dijiri. Nah, itu. Nang kadua, orang-orang sugih apabila handak haji dan umrah itu tujuan mereka hanya untuk berdagang. Nah, berdagang. Tulak ke sana nih bawa macam-macam gasan dijual di situ, larang. Nah, kemudian orang-orang fakir tujuannya napa? Handak ke Makkah hanya untuk meminta-minta, nah, meminta-minta. Hanya banyak kan meminta-minta itu. Pian bila dipintainya, Allah karim tuh, gitu kan, ini bejauh. Bila ada nang minta-minta tuh, Allah karim tuh, sambat ha kaya itu. Kalau kada bisa bahasa Arab, mun jauh-jauh, inya kada bejauh. Inya kada bisa bahasa kita. Bila kita nyambat Allah karim, itu pahamannya kita menolak, silakan bejauh. Nah, inya bejauh tuh. Mun kita suruh bejauh-bejauh, inya kada akan bejauh. Inya banyak bubuhan nang hirang-hirang tuh. Nah, inya rancak naik ke atas nang bis. Cuma hati-hati nang kaya itu. Itu bisa menyuntan. Udah bisa menyuntan, apalagi pian kalau ke Taif. Ke Taif tuh berziarah ke masjidnya Abdullah bin Abbas, ada di Taif itu. Jadi wahini itu bila umrah jangan kada ke Taif. Nah, di Taif itu pian minta ke travelnya, minta ziarah ke Taif, kemudian ziarah tuh ke rumahnya Halimatus Sa'diyah. Nah, di rumahnya Halimatus Sa'diyah itu kada ada lagi rumahnya, habis batu-batu aja besusun. Batu-batu aja besusun. Nah, di situ pulang di bawahnya ujar. Di bawahnya itu ada pohon. Pohon namanya pohon itu bekas Nabi di tempat itu, Nabi dibelah dadanya. Ada ke bawahnya sedikit. Ada pohon di situ. Banyak orang situ, buhan Pakistan banyak situ aja. Nah, kalau pian ada handak umrah lah, minta lawan travelnya nang kaya itu, minta dijadwalakan ke situ. Nah, itu sesuatu nang apa kita meniti sejarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Pian kada ingat, itu ada pulang perkampungan, mana perkampungan itu sudah dimurkai oleh Allah. Nah, cuman jangan singgah pang di situ, sekedar liwat aja. Di sinilah perkampungan nama Nabi kita tuh pernah ditawaki lawan batu sampai berdarahan. Ada di situ, di Taif semuaan tuh. Biasanya ada nang kebun kurma, nang mana kebun anggur kah, kebun anggur, nang mana di situ Nabi duduk bedarahan betis sidin, lalu diberi anggur oleh sahabat di situ. Ada di situ tempatnya jua. Jadi mintalah, apa, plusnya tuh nah, plusnya untuk berziarah ke situ. Nah, daripada nganggur di hotel. Nah, itu nang ketiga. Nang keempat, nang keempat ini orang-orang nang alim, orang-orang nang ustad, orang-orang nang tuan guru. Tujuan mereka napa? Untuk haji dan umrah beberapa kali lisum'ah ujarnya. Hanya untuk beria-ria. Artinya napa nih? Berapa kali sudah berhaji, berapa kali sudah berumrah. Nah, itu tujuan mereka di akhir zaman. Semoga kita terhindar daripada niat-niat yang jelek dan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin shalihah jami'a syamilin fid din wa dunya wal akhirah bi sirrin nabi wa ala nabi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin ya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna sallim dinina wa sallim qulubana wa sallim tauhidina wa sallim i'tiqadina wa sallim jami'an muslimin muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma.